Hello viewers and welcome to another edition of Talk to the Camera with me, Memuna Tusuma. Welding na skil wok we bɔku yut insay Salon kin engage in, ɛn na process wherein dɛn de yuz ayɔn ɔ mɛtal fɔ mek domɔt, windo ɛn ɔda household ɛn ɔfis furnitures dɛn. So tide wi tek a tour insay Tembe Town ɛn ɔlso kam na Unity Metal Workshop fɔ kam tɔk to di yut dɛn we de engage in welding, fɔ mek dɛn tɛl wi bɔt dɛn ɛkspiriɛns ɛn aw biznɛs tan lɛk fɔ dɛn at this particular moment ɛn aw dɛn wok dɔn ɛp fɔ transfɔm dɛn layf ɛn di layf ɔf sosayti in general. So stay wit wi as wi gɛt fɔ tɔk to dɛn. Hello and welcome to this interview. Tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ a living. Wɛl, mi na Abubakar Sise, mi na wɛldin wok mi de du. Aw lɔng yu dɔn de pan dis wɛldin wok ɛn usay yu de du am? Wɛl, a dɔn de pan dis wɛldin wok fɔ mɔ dan 20 ia, ɛn presently a de du am na Tengbe Town. So, gi wi a brief background on aw yu stat dis yu jɔni ya. Wɛl, a stat dis jɔni, a bin de Mabutai. Dɛn frɔm Mabutai, a jɔs disayd se nɔ fɔ wok ɔnda Lebanese nɔmɔ. A fɔ fɛt fɔ opin mi yon biznɛs. So tru di salari we dɛn bin de pe mi, a bigin bil mi yon shɔp smɔl smɔl til a ebul fɔ sɔksid, we mek a ebul fɔ gɛt dis wɛldin shɔp. So ova di ia dɛn we yu dɔn de du dis wok, tɛl wi aw di prosɛs tan lɛk. Wɛl, we wi bin jɔs stat, actually mi ɛn mi man, tin bin oke, bɔt presently ova di pas 5 ia, biznɛs nɔ fayn fɔ wi ɛn natin nɔ de go ɔn wɛl. Fɔs tɛm, wi de sɛl domɔt 350,000, bɔt naw wan singul domɔt, wan stil domɔt na 3 milyɔn. Ɛn ivin da 3 milyɔn de, wɛn yu dɔn bay matirial, to be honest, a nɔ biliv se yu go mek bɛtɛ prɔfit bikɔs ɔf di praysiz dɛn we dɔn ɔlrɛdi ambɔg di biznɛs. So di wɛldin matirial dɛn, na bay bɔndul yu kin bay dɛn ɔ na wan wan yu kin bay dɛn? As it stands now, wi nɔ go ebul bay bay bɔndul bikɔs di sityueshɔn nɔ rili izi. A jɔs biliv se na wan wan wi de bay. Na di Lebanese dɛn de go bay bay kɔntena ɛn wi de go bay am to dɛn wan wan fɔ lɛ wisɛf kam ebul fɔ du wi yon wok ɛn gɛt wi yon we fɔ sɔsten wi layf dɛn. So ova di ia dɛn, aw dis dɔn ɛp fɔ transfɔm yu yon layf? Wɛl, wɛn a bin jɔs stat, a nɔ go lay, layf bin oke. A du so mɛni tin dɛn. A gɛt wan ɔ tu achivmɛnt na layf. So a bin wɛl oke. Bɔt naw, biznɛs nɔ gud. As yu si wi we wi ɔl sidɔm, wok nɔ de ɛn nɔbɔdi nɔ de du wɛl fɔ naw. So tru dis yu wɛldin wok, yu dɔn ebul fɔ ɛmplɔy pipul dɛn? Wɛl, ɔlman we de, actually, a biliv se a de ɛp di gɔvmɛnt. Dat na wan. Bifo dɛn bɔbɔ ya de go na strit ɛn go bigin du bad, jɔs lɛk we wi gɛt pipul dɛn naw we de smok kush, gɛt tifman dɛn, a disayd fɔ kɔl most ɔf dɛn fɔ lɛ dɛn kam ɛn lɛ dɛn kam lan wok ɛn at lis dɛn yɛri mi wɔd. A nɔ gɛt nɔbɔdi we a de pe am, na fevɔ a de du fɔ dɛn, so dat a jɔs si se a fɔ ɛp dɛn fɔ lɛ dɛn lan wok. Bɔt nɔbɔdi nɔ de we a ɛmplɔy actually. So yu go ɛksplen to viewers aw una kin go abawt fɔ mek dɛn domɔt ɛn windo dɛn ya, us stɛp dɛn una de tek? Wɛl, a biliv se we yu kam na di fil, yu go no di stɛp we wi de tek. We wi dɔn bay di matirial dɛn, wi de wok bay mɛzhɔmɛnt. Wi gɛt di vays, wi gɛt di wɛldin mashin dɛn, kɔt di mɛzhɔmɛnt we wi want, ɛn wi du di sɛtin. As soon as wi du di sɛtin, at the end of the day, dɛn i go bikɔm windo ɔ domɔt. So wich mɛsej yu go sɛn to viewers we de wach yu naw ɛn ɔlso ɔda pipul dɛn we de na sosayti? Wɛl, wan tin we a wan se, Fɔs ɔf ɔl, di men tin, di men impɔtant tin na dis kɔntri, wi nɔ gɛt pipul dɛn we de ɛp wi. Ɛn a biliv se wɛn sɔmbɔdi lan tred, as a kɔntri, dɛn gɛt a rol fɔ ple, fɔ sɔpɔt wi, fɔ lɛ wi layf dɛn go gro. Bɔt dɛn jɔs biliv fɔ ɛp fɔrina dɛn ɛn lɛf wi di sitizin dɛn, dɛn nɔ kia if wi lan wok ɔ nɔt. Ɛn mɔova, dɛn biliv fɔ gi fɔrina dɛn jɔb dan wi. Dɛn prifa wi di sitizin dɛn wi sɔfa, dɛn di fɔrinas dɛn bɛnifit frɔm wi yon kɔntri. I nɔ rili izi. A jɔs biliv se di gɔvmɛnt ɔf di de na di rispɔnsibiliti fɔ ɛp wi ɛn si dat se wi gro na layf. So, in the next 5 years, aw yu plan fɔ si dis yu wɛldin biznɛs? Wɛl, in di nɛks 5 ia, as biznɛs de go naw, biznɛs nɔ gud fɔ wi. A wan si di biznɛs gro. Ɛn a want, ivin if a gɛt di chans ɛn gɔvmɛnt sɔpɔt wi, a want ivin fɔ go lɛk dɛn China, bay matirial ɛn kam wit am ɛn bust Sierra Leoneans dɛn layf. Bɔt no ɛlpa, no natin. So wi jɔs sidɔm. Wi nɔ no di fet fɔ di nɛks 5 ia bikɔs spɔnsɔ nɔ de. Wi jɔs de du dis ɔn wi yon. Wetin kam tide, wi bay matirial, wi wok. Wetin lɛf, sɔntɛm, most ɔf dɛn bɔbɔ ya sɛf, fɔ lɛ dɛn gɛt 10 ɔ 20,000, i nɔ pɔsibul. Bikɔs at the end of the day, we yu dɔn go bay matirial, natin nɔ go lɛf na yu an. Yu gɛt fɔ bay top up, yu gɛt fɔ tink bɔt rɛntaj, taksis dɛn de. So onli spɔnsɔ, a biliv se if di gɔvmɛnt kam na wi ed ɛn ɛp wi, a biliv se wi layf dɛn go gro ɛn wi go gro aya, aya, aya. Thank you very much. Yeah, you're welcome. Mi na John C. Sesay. Mi na di sɛkɔn bɔsman na di wɔkshɔp. Ɛn mi ɛn mi brɔda de ɔpret. Fɔ aw mɛni ia yu dɔn de ya fɔ? A dɔn rili te insay dis biznɛs. A dɔn de ova 20, 25 ia naw we wi de ɔpret. So wetin ɛn wetin una de mek na di wɛldin shɔp? As yu kin si, na menli ɔn mɛtal wok. Stil dɔs, rilins, windo gads, ɛnitin we na mɛtal, wi de du am. So yu kin ɛksplen to wi aw biznɛs bin de bifo ɛn aw i de naw? Yɛ, lɛk bifo, biznɛs bin rili gud ɛn yu de wok, yu ebul fɔ rialayz prɔfit kɔmpia to naw, bikɔs dɛn di matirial bin rili nɔ bin kɔstli lɛk aw i de prɛzɛntli bikɔs ɔf di ikɔnɔmik chalenj ɛn ɛvritin. So wi de fɛn am difikɔlt ɔf let naw fɔ lɛ yu rialayz da kayn prɔfit we yu bin de gɛt ɛn di kayn we we yu bin de ɛnjɔy di smut wok, yu nɔ de ebul fɔ gɛt am prɛzɛntli. So aw una de tek rɔn di biznɛs ɛn ɔlso tray fɔ sɔsten am? Yɛ, na aw wi de wok, aw wi de gɛt wok. Di prɔfit we wi de gɛt, na frɔm de wi de ebul fɔ gɛda gɛda ɛn sɔsten di smut rɔnin ɔf di biznɛs. So rɔfli aw mɛni kɔstɔma una kin gɛt pa de we kin kam ɛn kam bay? Wɛl, if wi se wi de chɛk bay de, i nɔ go izi bikɔs wok nɔ de, nɔto ɛvri de yu de gɛt wok. Sɔntɛm if yu chɛk fɔ di mɔnt, sɔntɛm yu gɛt tu, tri kɔstɔma we de kam, dipɛndin to di kayn biznɛs we de kam fɔ kam du. Na ɔda dɛn una kin tek, ɔ pɔsin kin jɔs kam ɛn se, "A want dis so so mɛtal," una sɛl am to am? Yɛ, wi kin mek, wi put fɔ sɛl, bɔt dan de i rili, rili slo bikɔs di pipul dɛn we de kam, sɔm i de kam wit in yon dizayn. I kam, i sho yu in dizayn, una tɔk, i put in. Una mit ɔp, i wok. Bikɔs dɛn de waka difrɛn, difrɛn, difrɛn wɔkshɔp dɛn, i de fɛn di rizinebul kɔst. Ɛn biin to dat, we yu chɛk yu yon kwaliti, di we we yu de wok, i kin difikɔlt fɔ lɛ pɔsin kam. Bikɔs ivin we yu go ɛksplen gi am di matirial ɛn kwaliti, bikɔs i de bay tiknɛs, yu ɛksplen gi am, sɔm man kin ɔpt fɔ go fɔ di chipa wan, we na layt matirial. Ɛn we yu go wok, dɛn wok fɔ am, I nɔ go te, i go bigin kɔl yu bak fɔ go pach. Ɛn i mek am difikɔlt fɔ wi. So i nɔ kin izi fɔ lɛ kɔstɔma dɛn de kam, bikɔs nɔto ɔlman de tink bɔt gɛt da kwaliti jɔb. So i mek am difikɔlt fɔ wi these days. So over the years, aw dis dɔn ɛp fɔ impakt yu yon layf as a welder? Over the years, honestly, a want fɔ tɛl Gɔd tɛnki bikɔs na tru dis jɔb a dɔn de. A dɔn bɔn mi pikin dɛn, a de ebul tek kia ɔf dɛn, mi famili, wi de go ɔn wɛl. Layf, yu nɔ go gɛt 100%, bɔt at list wi tank Gɔd fɔ dat. Wi gɛt wi yon bɔbɔ dɛn we wisɛf de ebul fɔ tek kia ɔf, wi de ebul fɔ lan dɛn. So at list dat de na wan gret improvement we di wok dɔn du fɔ mi. So in the next 5 years, aw yu plan fɔ si yusɛf ɛn dis welding shɔp? Yeah, hopefully, jɔs lɛk aw wi stat, wi de tink se ɛvri 1-2 ia wi go gɛt improvement. Ɛn wi de op se, bikɔs wi want fɔ ɛkstɛnd dis wɔkshɔp, so wi go ebul fɔ gɛt mɔ committed bɔbɔ dɛn we fɔ kam lan. Bikɔs not only sɔmbɔdi go kam se, "A de kam lan," bɔt na aw committed i kin bi. Dɛn de kam, dɛn stat 2-3 mɔnt, yu dɔn si i dɔn lɔs. I go we i chɛk ɔn in pipul dɛn, i se da man nɔ siriɔs o, i nɔ kam igen. So na dɛn tin dɛn de, bɔt wi de op se di nɛks 5 years, wi go tray fɔ ɛkspand wi biznɛs akɔdin to aw wi de gɛt di wok. Thank you very much. Na mi nem Mohammed Bah. Actually, mi na wok a kam fɔ kam lan. So aw lɔng yu dɔn de na ya so fɔ? A dɔn kam na di 2 mɔnt naw dis we a dɔn kam fɔ kam lan dis wok. So aw yu ɛkspiriɛns SALEC so fa? Actually, we a kam, a dɔn lan aw fɔ kɔt, bɔt nɔto dat tumɔch. Dɔn a de tray ɔn di grayndin, bɔt a nɔ tu pafɛkt fɔ wɛl dɔn ɔn di grayndin. So a de pre fɔ lɛ a sabi mɔch. So aw yu plan fɔ si yusɛf in the next 5 years, ɔ if yu stil wan kɔntinyu fɔ du dis wok? A de plan fɔ si misɛf as we a de kam fɔ lɛ a si misɛf as bɛtɛ man, bikɔs a de imajin nɔmɔ we a de si mi kɔmpin dɛn na strit dɛn de smok kush, ɛn a bi a pat ɔf dɛm. So na in mek a rizin a se lɛ a kam fɔ kam lan dis wok. So di nɛks 5 ia, lɛ a go tray fɔ bi sɔmbɔdi na layf. So yu de go skul? A bin de go skul, bɔt a stɔp SS2. So yu plan fɔ kɔntinyu ɛn ɔlso du dis wok? Nɔ, actually, a nɔ plan fɔ kɔntinyu, bɔt a wan fokɔs ɔn di wok bikɔs yu no se tu tin de go togɛda. So a wan kɔnsɛntret pan di wok actually. Na in a tɛl mi mɔmi se lɛ a kam lan dis wok. So wetin na yu mɛsej to viewers we de wach yu naw ɛn ɔlso yu kɔmpin yɔŋ bɔy dɛn? So di viewers we de wach mi, a nɔ gɛt mɔch fɔ se, bɔt a de ɛnkɔrej mi kɔmpin dɛn, lɛ dɛn stil gɛt di fet. No matter what, lɛ sɔm man nɔ go fil se sɔntɛm we i nɔ gɛt perɛnts, i nɔ gɛt natin fɔ du na layf. Yu stil gɛt di chans fɔ lan wok, wok dɛn de. Most ɔf wi kɔmpin dɛn we de si naw we de smok kush, sɔm man de day, na bikɔs i nɔ lan wok, i de go de pan da de fɔ go tot na Dovecot. Bikɔs if yu lan wok, yu de ebul sɔsten yusɛf, yu de ebul tek kia ɔf yusɛf dan yu go ɛn smok kush. So na in a de tray fɔ ɛnkɔrej dɛn. Lɛ dɛn kam insay di sosayti fɔ lɛ dɛn fɛn tin du, lɛ dɛn avɔyd da kush. Wi de beg se no to drɔgs, na beg wi de beg. Lɛ dɛn pul awt kush na Salon. I de afɛkt wi brɔda dɛn. Thank you very much. You're welcome. Viewers, as una dɔn gɛt frɔm di yut dɛn we de wok na Unity Metal Workshop, se dis wok dɔn ɛp dɛn a lot as i de sav as a means of livelihood fɔ dɛn, ɛn i ɔlso dɔn ɛp dɛn fɔ transfɔm dɛn layf dɛn, ivin do di prays ɔf di matirial dɛn we dɛn de yuz dɔn bikɔm vɛri ɛkspɛnsiv. So dɛn de kɔl ɔn di gɔvmɛnt fɔ ɛp dɛn. Ɛn dɛn de ɔlso advays ɔda yut dɛn fɔ kam into di jɔb ɛn abstain frɔm kush ɛn ɔda amful drɔgs dɛn. So te wi mit egen fɔ bring una intrɛstin stori dɛn we de apin arawnd Salon, mi na Memunatu Suma, ɛn dis na yu favorit program, Talk to the Camera. Wi de se tata.